Quin arcuelh! Monde d'Occitània e d'alhors, siatz los planvenguts aneit deu costat de Montgalhard, en Arièja, enas Fargas de Pirèna, entà un D'ÒC Show navèth, prumèr D'ÒC Show de la sason, e que soi hèra content de vos arretrobar entad aquera emission Au còr deus territòris. E justament, aneit que serà question de territòri e de societat, dab un D'ÒC Show consacrat a las navèras solidaritats, que serà lo parat de devisar d'iniciativas drin a contrapè de la societat de consomacion, com las AMAP, com las monedas locaus e las faiçons navèras de hèr víver aquera solidaritat en ua societat en plen cambiament. Especialistas e ciutadans que nos van acompanhar entà comprénguer de quina faiçon e cau portar totas aqueras iniciativas, musicians e artistas que nos van acompanhar tanben entà ua emission de qui's vòu transgeneracionau e solidari. De notar qu'aquera emission que vos ei perpausada per la region Mieidia-Pirenèus. E entà començar aquera emission, qu'èm deguens un lòc remirable, e entà nos parlar de las Fargas de Pirèna, que soi en companhia de Philippe Fernandez. Adishatz, Philippe. Adiu, Silvan. Qu'ès en forma? Oh, tiò. Bon, e qu'èm hèra content d'arribar aquiu, eh? Qu'ei vertat de plaser. E pòdes explicar en quauques mots au monde de qui nos espian aquiu, qu'ètz aquiu, qu'espèri, çò qu'ei, çò que son las Fargas de Pirèna? Bon, alavetz, las Fargas de Pirèna es un mestièr des ancians, des mestièrs d'abans. Es un musèu fèit, qu'opèra a partir d'una farga, una farga a la catalana, qu'ei un molin de fèr, bastida a l'entrada del sègle XV e que tampèc en 1985. E alavetz... I a un lòc remirable aciu, en baish, que l'auem podut vist l'aute dia, qu'èra terrible, que. Ah, es un monument istoric. Foc comprada pel Conselh General d'Arièja, e a partir d'aquí, i aviá un projècte de musèu, musèu de mestièr, e quand la region Mièg-Pirenenca nos balhèc, casquèc la moneda, e bien, avèm fèit aquò. E es un musèu amb 120 mestièrs expausats aquí. Es una colleccion de Jordi Gobert, un òme qu'a passat sa vida a amassar, amassar, amassar utisses, causas, ustensilhos, tot, maquinas. Qu'ei un endret remirable, que i a causas de las beròias, e qu'encoratgi tot lo monde, ben, qu'an passat deu costat de l'Arièja, de vos arrestar las Fargas de Pirèna. Merci plan, Philippe. De res. Que pòdes arribar suu platèu, que vam atacar aquera emission. E ben, tot simplament, que vos soèti a tots e a totas planvenguts, e qu'ei lo tretzau D'ÒC Show. Adishatz, brave monde, qu'atacam. Lo hestau Resisténcia Foch consacrat au cinèma que's tengó en julhet passat, que perpausè ua tematica sus la civilizacion deu partatge. Agnès Nègre, sòci deu hestau, que harà un bilanç d'aqueth esveniment. La còlha ÒCtele qu'ei anada a l'encontre d'André Rouch, l'un deus fondators de l'Ecomusèu d'Alzen, lòc simbolic en tèrmes de produccion dirècta d'energias navèras e d'insercion sociau. Enfin, qu'arretrobaram la nosta Aure Séguier nacionau, de qui nos perpausa aneit un còp d'uelh hèra, hèra optimista sus la fin deu monde. Qu'èm en dirècte deu costat de l'Arièja, Montgalhard, e que soi aquiu en bona companhia, dab monde remirable, que vam passar ua soirada de prumèra, que i a hèra d'invitats e monde de qui an causas a díser. A costat de jo, ben, que vos vau presentar tot aqueth monde, que soi en companhia d'Agnès Nègre, que i vau arribar. Adishatz. Oui. Que va, Agnès? Adishatz, Silvan. Qu'arrepresentas lo hestau Resisténcia, hestau de cinèma. Que'n va. Ò, es aquò, es lo Festival Resisténcia que se debana cada an a la debuta del mes de julhet. Que vam tornar a parlar. A costat de tu, Estève Bordoncle, de qui ei, que't podem presentar com un istorian e puish un ciutadan deu país tanben. Ò, un istorian, un ciutadan del país, que demòri a Mirapeish e que soi elegit tanplan de Mirapeish. Elegit tanben, qu'ei vertat. En fàcia de tu, un abonat, bon, tu adara qu'as abonament, eh? Hervé Pouvillon, ciutadan d'Arièja e formator au CFPÒC tanben. Qu'at podem díser? Tiò, es aquò. Ah bon, uf, qu'ei aquò, non, qu'èi avut un petit doute en t'espiar aquiu. Que balhi la paraula, ben, a la soleta hemna de qui ei aquiu, a Agnès, entà parlar deu 19au hestenau Resisténcia, de qui's debana, donc, ben, desempuish mès quasiment 20 ans, deu costat de Foish, e qu'ei un hestau de qui coneish un succès deus grans, pr'amor qu'avetz arcuelhut aquest an 12 000 personas. Ò, es aquò. E donc, que puja, que puja, que puja, au contrari de d'autes hestaus. E pòdes parlar en quauques mots de l'esperit d'aqueth hestau consacrat au cinèma au còr de l'Arièja? Ben, es un festival militant e cinefil, çò que un festival de cinèma, e que se debana pendent 9 jorns cada an. Donc, es al punt de vista de la solidaritat, enfin, del partatge. Es un festival que, per començar, a una presidéncia collegiala, quatre personas que son a la tèsta d'aquò. Mas i a tota l'annada una trentenat de personas, de sòcis, que causisson elis totas las tematicas de l'annada que va venir. E los films son causits democraticament per cada tematica. E ò, cada annada que i a ua tematica diferenta. Aquera annada, la civilizacion deu partatge, dab films de pertot deguens lo monde, fin finau. Que i avè un film notadament deu Mali, L'Esprit de Mopti, qui parlava de l'esperit de l'escambi que... En cada tematica, i a un, causissèm de documentaris, de films de ficcions e tanben de cortmetratges tanben. Voilà, donc, es una causida, ensajam de passar films del mond tot. E voilà. Es mai aisit de causir los films francés, mas i a films de pertot. E ò, vertadèrament que i a ua programacion eclectica. I aviá un film tanben del Venezuela. I aviá un film de, i aviá un film catalan tanben, basc, basc. I aviá de Grande Bretanha, de... E un film hèit a Tolosa, de qui s'apèra Parcèla. Donc, ei un film signat d'Inès Compan, qu'ei aquò. Es aquò. E pòdes díser un petit mot sus aquò, sus aqueste film qui parla deus casaus partatjats, qu'ei aquò? Ò, es aquò, es un film causit per la tematica civilizacion del partatge e qu'èra suls òrts partatjats de Tolosa e que vesiam la dificultat de botar amassa personas de generacions e de culturas diferentas. Èra un partatge, cal partatjar, i a un fum de demandas, donc cal partatjar totas las parcèlas, e es pas totjorn aisit de causir. Hervé, qu'as un avís sus lo hestenau Resisténcia, qu'i ès anat dejà, que supausi? Tiò, ieu coneishi dempuèi qualques annadas. Abans èra a Tarascon, enfin, a Trascon, coma se ditz aquí. Donc, m'agradava milhor a Trascon perque èra mès pichon, i aviá, i a plaçòtas dins la vila que permeton aquí de metre d'escran e tot aquò e de crear un ambient de convivéncia mès afirmat que non pas aquí a Foish, mès m'agrada quand même a Foish. I vau quand même a cada an per véser qualques filmes. E donc aquera annada, donc, lo hestau de qui ei sostengut per la region Midi-Pirenèus, que perpausè donc aqueste tèmi de la civilizacion deu partatge, alavetz çò qui vos perpausi, après qu'arretrobarà Estève entà devisar de çò que vam veir aquiu, que vos perpausi de partatjar un estrèit justament d'aqueste film, de qui èra estat difusat deu costat de Foish au mes de julhet, aquiu un estrèit deu film Parcèla. Benamar Abdellah, 56. Tu vois, on dirait que c'est petit, mais quand tu vas le travailler, tu vas suer, quoi. Après, bon, il y a assez. Après, il faut juste bien s'entendre, et puis y a pas de problème. Je voulais savoir, c'est partout comme ça, les autres en bas ? C'est partout, ouais. Il y en a, c'est en trois. Il y en a aucun tout seul, c'est tous comme ça. Non, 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 tout seul, non. Tout seul, non. D'accord, d'accord. C'est pour ça que ça s'appelle des jardins partagés. Oui, bien sûr. Vous, c'est comment votre prénom ? Mohamed. Mohamed et Nectar. Oui. Daniel et Michel. Ça va ou quoi ? Non, ça va. Vous êtes d'accord ? On essaye déjà de faire une ligne, de découper en trois. Oui. Puis après, on mesure. D'òmes de Tolosa tanben. Ouais. Donc, pòdi fèr una comparason entre çò que se passa aquí e çò que se passa a Tolosa. Ieu agèri l'astre, gafet, de conéisher la fin de la civilizacion agropastorala al mieu vilatge d'Orlun, amont, e le malastre de la véser s'esclafar completament. E donc vesi arribar ara de la vila, perque le monde d'amont, tanben, del vilatge, ara an una cultura urbana, e lei dròlles an mal de partir a la montanha, perque digús les pòt pas pus acompanhar per i anar. I a d'activitats coma la caça que son tanben a s'esclafar e que son a venir ara d'activitats completament comercialas. Donc, disi aquò per dire que la cultura paisana que correspond un pauc a aquesta iniciativa, ben, quitament tanben dins lei vilatges d'Arièja es a desaparéisher. Donc, se n'a fèr pedagogia per ensajar de menar le monde cap a aquesta natura e fèr en sòrta que lengatge e la paraula des ancians sigue de bon entendre e de bon comprene. Estève Bordoncle, que'm viri de cap a vos, qu'ètz deguens un lòc on i a avut un sinistre drin dab Lavelanet, Montferrier, ne'm voi pas enganar, au nivèu economic. Qu'avetz aqueth sentit qu'aquera solidaritat entre los òmes existe mès quand i a problèmas economics e tot aquò? La conjonctura economica es pas, enfin, es pas totjorn l'element lo mai plaçat per far, per mostrar, per revelar totas aquelas dinamicas e evolucions. Çò que me fa pensar, enfin, çò que venèm de veire e los convidats que venen de parlar d'aquò, me viri cap a mon reflèxe d'istorian, es a dire que ensagi totjorn de replaçar, de tornar plaçar aquela reflexion de çò que vivèm uèi e çò qu'ensajam de pensar per doman, a l'agach de çò que avèm viscut dempuèi sègles, millenaris e tot aquò, e de tornar metre de la longa durada dins las estructuras e tot aquò. A l'encòp, bon, avèm parlat de civilizacion paisana e ara avèm una societat qu'es mai e mai urbana e urbanizada. E, mès çò que me fa pensar, uèi, avèm parlat de solidaritat e de novèla economia, i a de causas que, fin finala, tornan. M'expliqui. Al sègle, a l'Edat Mejana o a l'epòca modèrna, lo monde viviá amb una idèia, mès una idèia concrèta, viscuda, practicada, de la collectivitat, de la comunautat. E mai que mai, i aviá aquò qu'èra mai important, de còps que i a, i aviá de, bon, de costat un pauc reborsièrs e dificiles a viure, mès i aviá aquel sentit de fasent pòble, fasent populacion, fasent collectiu. Ara, pensi que dempuèi dos sègles, amb l'industrializacion, l'urbanizacion e l'evolucion de la modernitat, coma ben disèm, es l'individualisme qu'aviá pres lo pas. E ara, sèm a veire dempuèi las annadas 70, mès podèm tornar montar al falanstèri de Fourier al sègle XIX, que i a aquel costat de collectiu, de novèla governància, de novèla pensada de çò que podèm far amassa. E l'avèm vist amb lo casal partatjat, que aquela problematica torna aquí. E es aquò qu'es interessant, justament, per sabèm d'ont venèm, mas nos podèm virar cap a l'avenidor. Mes justament aquera nocion de solidaritat n'ei pas en trin de's mondializar fin finau, dab valors de qui son comunas a tots los pòbles? Ò, perque... Qu'ei ua question, qu'ei ua reflexion drin polemica, mais... Ah non, non, pas ges, enfin, la podèm tractar d'un biais polemic, mais enfin, revèrta la mondializacion, revèrta tot un fum de causas. Parlam de la Tèrra coma la planeta, un vilatge, lo vilatge planetari. Es vertat que i a aquela tendéncia, i a aquela tendéncia tanplan d'esclatament, d'escampilhament d'un fum de causas, de logicas que s'impausan, que sabèm pas d'ont venon e que son aquí, mas aprèp, sèm tanplan nosautres mèstres çò que volèm far, donc, çò que volèm decidir. Donc, es tornar metre la politica al centre tanplan. Ua petita reaccion, Agnès, sus aquò? Sus aquera idèia de mondializacion de la solidaritat? Mondializacion de la solidaritat. Qu'ei lent entà un occitan de parlar d'aquò, mes qu'ei ua reflexion, que. E que'n pensas d'aquò? Al punt de vista del Festival Resisténcia. Oh, ben, oh, bien sûr. Ben, es, sabi pas cossí dire, plan. Qu'ètz vosautis qu'avetz hicat la solidaritat au centre deu vòste hestau. Qu'ei important, qu'ei quauquarren d'important, aquò. Important de la solidaritat per... Peu hestau, qu'ei quauquarren de hèra important a vosautis. E ò, mès es important, mès... Que vau demandar a Hervé. Sabi pas cossí te dire. Eh ben, ò, mais atend, qu'ei complicat coma question. Hervé, ua mondializacion de la solidaritat, que'n dises tu? Ben, per ieu, sens cap organizacion, es complicat de metre quicòm en plaça d'efectiu. Apèi ieu le vesi ieu amb la miá istòria, quand ai parlat totara de civilizacion agropastorala, pensavi al foncionament del miu vilatge, per exemple, le pan, le levam al vilatge aparteniá a la comunautat. E cadun se deviá passar le levam d'un ostal l'autre per assegurar le pan de cada ostal. Aquò es una solidaritat. Quand i aviá decision importanta de prene pel vilatge, e l'assemblèa se reünissiá sus la plaça per prene de decisions importantas. I aviá totjorn la volontat, mème le mendre pèc aviá la paraula per dire çò que pensava, per s'evitar de crear de... Mès l'Ariège que s'ei format mème de cap ad aqueras nocions. Mès Ariège es una tèrra, l'identitat deu país tanben. Es una tèrra mesclada de sapiença paisana e a l'encòp de sapiença obrièra, perque es una tèrra d'industria e a l'encòp una tèrra dura, de cultura, d'agricultura, donc. Ua reaccion, Estève Bourdoncle? Oh, una reaccion. Per perseguir la reflexion, vertat qu'avèm conegut aicí, e dempuèi lo sègle 14, 15, amb las minas del Rancièr al dessús de Vic de Sòs, tota una evolucion, justament, cap a l'industrializacion. Avèm parlat de la farga catalana aicí, ont sèm aquí, a las Fargas de Pirena. Donc, tota aquela evolucion economica e industriala de la societat semblèt s'impausar al dessús d'una societat qu'es estada fargada 10 000 ans a. Mas va pensi que ara sèm a tornar descobrir quicòm qu'es estat romput, va pensi, amb l'exòdi rural, amb un fum de causas atal, e que fin finala a copat, e copèt lo monde de sas raices paisanas, familiaras e atau, perque caliá anar trobar de trabalh a la vila. E donc aquel camin es plan mai qu'un desplaçament de la campanha a la vila. I a tot un fum de pensadas, de mentalitat que Mès que i a nòtas d'espèr, totun, deguens aquela societat. Oh, i a nòtas d'espèr, perque... D'ací un petit moment que vam espiar un reportatge sus l'Ecomusèu d'Alzen, on i a hèra de causas. Oh. Que pensi que quin se va passar la solidaritat d'ací quauques temps deguens aqueste país? La solidaritat comença, va pensi, per la consciéncia de la memòria e del patrimòni. Sèm aquí dins un luòc patrimonial, un musèu, e aquò fa lo ligam entre los òmes. Es a dire que lo ligam social que podèm veire dins la societat e que aquelas novèlas solidaritats tornan, enfin, ensajan de tornar inventar, mas fin finala es quicòm qu'es estat mai ancian que pren de novèlas formas. Hervé, ua petita reaccion aquiu dessús? Tiò, enfin, ieu, enfin, pensi que i a la volontat un pauc pertot per justament retrobar aquesta sapiença anciana, coma dises. Apèi, cal acompanhar, voilà, cal que i aja interprètas, entre vergueta, per acompanhar aquesta volontat, perque las personas qu'an encara la sapiença paisana, disi paisana, ieu, per dire que son personas que coneisson la natura, que sabon cultivar un òrt, que sabon far tot çò que cal per, per exemple, a la montanha, s'acostumar de las variacions climaticas que son importantas, conéisser lei luòcs que son importants per cultivar tala cereala, tal legum e tot aquò, conéisser la montanha, aquò se passa. I a un dire en Arièja que se ditz, le que parla semena, le qu'escota recòlta. Donc, aquò correspond vertadièrament a un temps, perque cal prene le temps, es aquò, se cal recuperar le temps, se revirar cap a l'oralitat vòl dire retrobar una autra nocion del temps, es aquò. Agnès, un petit mot, i aurà ua 20au edicion de Resisténcia. Ò, que n'i a, l'an que ven, ò, i aurà la 20ena edicion del festival. Qu'avètz causit lo tèmi dejà? Non, pas encara. Se farà aqueste mes. Bon. E ben, que seguiram tot aquò dab grand plaser. Merci plan. E ben, que vam contunhar aquera emission, justament, que podètz espiar qu'èm partit, la còlha d'ÒCtele qu'ei partida deu costat de la Vath de Seron. En 1997, la mairia d'Alzens que crompè ua bòrda de qui ei devenguda a petit drin un simbèu de l'economia alternativa e tostemps a la punta en tèrmi d'innovacions. Qu'èm anat encontrar André Rouch, aquiu un reportatge d'Estève Valentí per ÒCtele. Qu'èm dins la bòrda d'Albèrt e Sidonie, avèm pas cambiat res, jo que cresi cada jorn que Albèrt que va sortir de la bòrda, quand veni ací. E qu'i avèm botat ací vacas, coma i aviá abans, vacas suissas e vacas casta, qu'i avèm botat oelhas castelhonesas, crabas pireneenas, ases pireneencs, cavalhas de Castilhon, ua mula, ua bardòta, pòrcs gascons, aucas que i a delà, canards e tot, galinas. E ara que's pòt visitar la bòrda, e las crambas, e tot que's pòt visitar. La sola causa que hèm ací, cada dijau que hèm eth pan al forn d'Albèrt e Sidonie, e l'estiu, de 15 de junh al 15 de seteme, qu'ei destampat cada dia e que pòden visitar las gents ua maison de Jan 2000, çò que i aviá dins ua maison que on res non aviá estat tustat dempuèi de 1900. Aciu la gent que trebalhan tot eth an, 365 dias per an, a s'ocupar de las bèstias, perque aquelas bèstias que las passam al restaurant l'estiu, n'a compdat l'an passat, l'estiu que mingèrem al restaurant, duas vacas, dus vedèths, oelhas, e tanben lapins. Que se van crompar cofit, que'l crompam en çò de Cristian a Alfonse, aicí. Aciu tanben que mos hèm eth fromatge. Que mos ac fèm tot. Eth sabon non, que crompam sabonet, mès belèu un jorn harem eth sabon tanben. Eth fromatge d'Alzens que s'apèra eth Matiron. Guaita, eth Matiron. Aciu, dempús presque 10 ans, qu'i a un chantièr d'insercion, qu'i a gents que son al chaumatge, òmes o femnas, que son al chaumatge dempús mei de 6 meses, que pòden venir ací aprene les mestièrs de las bòrdas e de la campanha, que pòden aprene a s'ocupar de bestiar, a fèr fromatge, a fèr consèrvas, a fèr pan cada dijaus, a fèr òrt, coma ací, a fèr òrt, que pòden tanben aprene a fèr cloturas, que n'i a que fèn animacion, que fèn cosina, que ara que son 27, e que i a quate encadrants, que i a tanben ua persona al burèu, E tot aquò que hè trebalhar mei de 30 personas sus Alzens. Qu'avem installat un cauhatge collectif que va d'ací jusca a la mairie, dijòus, e que calfam totas las maisons en devalant, las escòlas, la sala de las hèstas, eth Ecomusèu tanben, es apartaments, que hè a peu près 30 maisons çò que calfam. E qu'i a duas, coma se ditz, caudièras, duas caudièras que pòden servir las gents, i a pas jamei, non s'arrèsta jamei eth calfatge de 15 d'octobre al 15 de mai, cada an. E que calfam amb plaquetas de lenha cruishida, e lenhas dei bòsques de las comunas de canton. Eth Conselh Municipal que vòu desvolopar era consomacion locala d'ací. Se vas crompar lèit, burre, lenha. Quand vòs parlar de consomar local, cal còp parlar de çò que i minja, que cal parlar de la lenha. Que vas crompar un cabiron que ven de Suèda, e que l'as a 10 mètres d'en çò teu. Aquiu lo reportatge de l'Ecomusèu d'Alzens e que m'arretròbi dab quate navèths invitats, quin aunor, que'm hètz aunor aquiu. Donc, a la mia dreta que soi dab Claudine Ribère-Souya. Quin va, Claudine? Que cau prénguer lo micro, atencion. Ouais, que's cau hèr passar lo micro. Ja va a peu près. Bon, a costat de tu, Alain Vidal. Ah, es aquò. Ouais, aquò, eh. E n'as pas amuishat la carta d'identitat, mès qu'ei aquò, eh. Oh, qu'es fòrt aquel òme. A la mia gaucha, Annie Wolff, adiu. Oh, bonser. E a costat de tu, quauqu'un de qui ei dejà arribada suu platèu deu D'ÒC Show, Sòfia Jaca. Sòfia Jaca Serrano, me soi maridada l'an passat. Ah, tè, n'èri pas invitat a la nòça, tè. Non. Bon, n'ei pas grèu, ne te'n voi pas. Bon, alavetz que vam parlar aquiu de las produccions locaus, quina faiçon de produsir autament, quins son las alternativas, que vam obrir tanben dab produccions de qui son totaus, e que'm didèvas pendent lo reportatge, Sòfia, de qui, on hès las tuas crompas? Que'm parlavas de las tuas crompas? Ieu fau totjorn mai crompas al mercat de Mirapeish, lo diluns de matin. E perqué? E perque es pas tròp luènh de l'ostal, ja, e perque, mai que mai, çò que m'interèssa es que i a un fum de productors, e pensi qu'es plan mai interessant de balhar d'argent a qual trabalha e non pas a d'intermediaris, e mai pòdes causir que, avèm l'astre sul mercat de Mirapeish, que i a un fum de productors bio e de causas pròpris e bonas. Alain, tu que vas au mercat tanben entà hèr tribalhar los productors? Es la femna qui va. Mas ieu ai un òrt, ai una galinièra per ensajar de produsir tot aquò. Que'n pensatz vosautis de, que demandi aquò a tot lo monde, de las AMAP, alors que torni a rapelar çò qu'ei, que son associacions entà manténguer la cultura païsana, que'n pensatz vosautis? Que vos inspira? Pr'amor qu'auetz tots un estacament au monde païsan, aquera organizacion navèra de cap a la consomacion, fin finau, que'n pensatz? Ben, qu'es una mena de, justament, de far mès cort, de far trabalhar local, e pèi sovent qu'es d'agricultura biologica, aquelis AMAPs, e donc de protegir, de parar la planeta tanben. Es aquò. Ua reaccion de Claudine a costat. Que'n pensas d'aquò? Jo que son en ua region on i a plan joesi que son vengudi installar e que n'i a ua bona partida que s'es lançada dins, cal díser, l'orticultura, mès a petita mesura, e que fas tot çò que pòdi end'ajudar-les, almens crompar les productes qu'an, e que's te pòrtan a casa se vòs, que fèn caishas, que fèn causas atal. E puish que tanben un mejan de fixar e joesi al país. E aquò que tròbi qu'ei enòrme, surtot que son d'ua region on lei bòsques van belèu trè de casa lèu. Donc, entà tu qu'ei ua faiçon, fin finau, de tornar hèr víver lo país. De tornar fèr víver le país e cada còp de tornar eishartar qualque terren. Que'n pensas tu, Annie, d'aquera reflexion? Que seré ua faiçon de hèr gardar la joenessa au país, de hèr tribalhar los petits productors? Ò, ieu pensi, coma Claudina, qu'es una evolucion de las bonas e qu'aquel trabalh de las AMAPs es plan, fòrça plan. Vosautis dab Trad'Estiu, qu'ei tanben petits productors fin finau de tot çò que podem véder deguens la musica. Ò, alavetz. Se pòdes díser un petit mot sus aqueth hestenau, justament. Ò, Trad'Estiu es un festenal de musica que se debana a Foish dempuèi 15 ans, ja, e que ensajam totjorn, a travèrs tot çò que fasèm, de far trabalhar monde d'Arièja. Tot çò que fasèm per beure, per manjar, ven d'Arièja, fasèm trabalhar en prioritat les productors locals e tanben ensajam de trabalhar ambe de partenariats, ambe tota la gents que fan causa dins Arièja, coma la ràdio locala, o, bon, le despartament, la region, la comuna, mès... De signalar que i a 340 bòrdas en Arièja de qui son estampilhadas agricultura biologica. Ò. Donc, avètz la causida, totun, de... Ò, ò. Fasèm pas que trabalhar aquelas gents. Que podètz hèr jogar la concurréncia, mème. Ò, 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 e ben, nos agrada mai de far trabalhar aquelas gents que d'anar al supermercat. E tu, donc, tot aqueras AMAP que comptan 230 000 consomators e qu'ei un chifre d'ahèrs de 50 milions d'èuros. La question de qui vos pausi adara, e pensatz, vosautis, de qui èm a la fin de la societat de consomacion de qui auem coneishut enas annadas 70, per exemple? A la fin, belèu non encara, que i va aver tota ua evolucion de las mentalitats a fèr, mès que i trebalham, qu'arriba chiu a chiu la gent que n'an marre d'estar a la vila, que n'an marre d'èster explotats, que n'an marre de minjar saloparia, e qu'arriban a fèr la part de las causas. Sòfia, qu'èm a la fin d'aquela societat de consomacion, los petits qu'an ganhat o pas? Pas encara, mès pensi que sèm sul camin, e mai que mai çò qu'es interessant es, pensi, dins Arièja particularament, aquel mescladís de populacions, es a dire que las bòrdas son pas totjorn los dròlles del país qui son, pro sovent i a de monde que ven d'endacòm mai, d'estrangièrs, coma disèm aquí. Que'n vam tornar a parlar après. Que ne soi una, mès, bon, es aquò important de far viure le país e de ne prene consciéncia que dins lo mitan rural, pensi qu'es plan mai aisit de viure que non pas dins las vilas. Alain, la tua reaccion de cap a... Ò, aquò qu'es plan vertat, perque ieu demòri dins le país d'Òlme, donc un país deseritat, e çò que dises es plan vertat. Doncas, i a de monde novèl qu'arriban e que es pas la consomacion, aquò, eh? Es l'alternativa de la consomacion. Mès ne parlarem tot ara, belèu. Mès aqueras nocions de petits productors, fin finau, que son, qu'existava d'autes còps drin aquera nocion dejà. E lo monde de qui, que parlavas deu monde de qui son arribats au país, e son pas en trin de tornar inventar quauquarren de qui existava dejà? Mès i a temps, i a 50 ans. Annie, ua reaccion sus aquò? Pensas pas que, fin finau, lo monde de qui aperam los neoruraux, que son en trin de tornar inventar quauquarren de qui existava dejà, que? Ò, mès qu'aviá desaparegut e qu'es una bona causa que torne. Pensi que las gents que venon d'endacòm mai son plan interessats per la region, la cultura e quitament la lenga de còps, e que i a de gents d'estrangièrs que se botan a parlar e a estudiar e qu'aquò, per nosaus, que volèm far que la lenga siá viva dins le país, es una causa que nos agrada. La question de qui te vau pausar, la lenga n'ei pas un mejan d'èster solidaris entre nosautis, tanben? Ò, si, plan segur. Ua reaccion sus aquò, Claudina? La lenga n'ei pas un utís entà portar aquera solidaritat? La lenga que poiriá èster un utís s'èra mès parlada, que cal díser que ara toti lei vielhi que se'n van, e que la nòsta generacion que pòrta la lenga, e que i a dificultats entà fèr-la passar ai mei joesi. Bon, que i son las calandretas, causas atal, mès que pr'aquò ua minoritat, e la milhora faiçon, belèu, de s'interessar, qu'ei de condar-les-i ce quin vivia le país, pas forçadament en passant per la lenga, qu'arriban a la lenga puèish en segond. Hèra plan, que vam tornar a parlar d'aquò, que demoratz dab nosautis, mes en aténer que vam escotar un joen, bon, qu'ei ua bona causa. Bon, qu'ei vesin, qu'ei deu costat drin deu Comenge, mes bon, que nos va interpretar ua hèra beròia cançon que s'apèra Matiu Barrés, e la canta que s'apèra Que parlavan aths audèths, que la vòi dedicaçar a Renaud Lassalle. A tu, Matiu, que t'escotam. E que lo podetz aplaudir, e atencion, n'èm pas a la missa, brave monde, eh? Allez, que lo cau encoratjar, que t'escotam. Que parlava as audèths, ath arriu e ara nhèu, as arbes d'aqueth bosquet, a las estelas deth cèu. Que parlava dab eth vent e tanben a maishant temps, que parlava as audèths que'u prenian per un pèc. N'èra pas jamès anat ara maison de regent, mes que sabia legir en eth cèu perfeitament, en eth cèu perfeitament. Lai, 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 la, lai, la, lai, e en eth còr dera gent. Joens e vielhs que s'arridian e que'u jetauen calhaus, es de casa profitauen de son tribalh shens pagà'u, de son tribalh shens pagà'u. Lai, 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 la, lai, la, lai, ena bòrda e en casau. Que parlava as audèths, ath arriu e ara nhèu, as arbes d'aqueth bosquet, a las estelas deth cèu. Que parlava dab eth vent e tanben a maishant temps, que parlava as audèths que'u prenian per un pèc. Quan moric eth innocent, tot solet aquiu delà, n'i avia pas arrés, sonque quate entà'u portar, sonque quate entà'u portar. Lai, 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 la, lai, la, lai, e eth curè tà cantar. Quan li hiquèren en tahuc, eth maishant vent qu'estriguèc, es audèths que s'amaguèren, e eth cèu que s'embromèc, e eth cèu que s'embromèc. Lai, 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 la, lai, la, lai, era gent que se'n brembèc. Que parlava as audèths, ath arriu e a la nhèu, as arbes d'aqueth bosquet, a las estelas deth cèu. Que parlava dab eth vent e tanben a maishant temps, que parlava as audèths que'u prenian per un pèc, que parlava as audèths que'u prenian per un pèc. Hèra d'emocion. Ua aclamacion entà Matiu, de qui arretrobaram totara entà devisar dab nosautis. Merci, Matiu. A totara. E ben que vam contunhar aquera devisada sus las navèras solidaritats. E En preparar aquera emission qu'avem avut un problèma, un trebuc, que lo cau díser, e qu'arriba quauque còp, qu'èm umans, n'avem pas trobat locutors de la lenga nosta entà parlar de la moneda locau, de qui ei la pirena, e qu'avem avut dificultats entà trobar monde entà nos parlar de las AMAP. Alavetz que vos vau pausar ua question, aquiu, aqueth ahèr de nauèras solidaritats e de nauèras economias, qu'ei l'ahèr deu monde de qui podem aperar autoctòne, qu'ei l'ahèr deus neoruraus, a la vòsta idèia? Que son aquiu, que diu, on ei partit lo tipe? Non, çò que vesi es que mai que mai ven de la part dels neoruraus, e me fasiá una, i aviá quicòm que me tafurava, que me disiá que quand cultivas la tèrra, la tèrra es lo patrimòni local e la lenga es patrimòni tanben. Per ieu es normal, quand vas viure dins un país, de s'aclimatar, d'amanhagar a la cultura, lo país, la tèrra, se pòs viure de la tèrra. E tu qu'ès plan plaçada entà parlar d'aquò, mès pr'amor qu'as origina en Belgica, qu'ei aquò. Oh, me soi sonhada, ieu. Non, mès vòli dire que sul mercat de Miègjorn-Europèu, justament, i a un fum de monde que marcha en aquò, amb lo pirena. I a tanben los AMAP, i a tanben un autre fialum que se sona lo, cossí se, lo brusc que ditz òc, la ruche qui dit oui. Ah, tiò, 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 mès que hè desbat, tiò, actuaument, aquò. Pr'amor que i a petits productors e qui's planhen, pr'amor que son... N'i a un fum d'aquò, e es un autre biais de crompar, passas tas comandas, sabes qual va venir, e apèi es tanben local e fòrça diversiu. Alain, ua reaccion sus aquera rompadura justament entre las iniciativas e monde de qui parlan la lenga, que'n pensas d'aquò? Se volètz, vos pòdi parlar de mon vilatge. Ah, qu'ei ua bona idèia, aquò. Un país sinistrat, ont i a pas mès de trabalh, e le monde que s'adaptan. Alavetz, bon, es pas un estudi sociologic, eh? I a la populacion, se volètz, i a tres còlas, tres categorias. I a les retirats, coma ieu, que sèm majoritaris, eh? Ò, le vilatge, vesètz, es un ostal de retirada a cèl dubèrt. Apèi, i a les que trabalhan, i a qualques unis quand même, que son clars, eh? Mès que mès dins les servicis. E apèi, i a les peluts. Qu'apèras los peluts? Les peluts, e malgrat qu'agen la clòsca pelada, an servat le nom de las annadas 68, eh? Avián le pel long. E çò que dises es les novèls rurals, eh? Es un pauc, le pelut es pejoratiu, eh? Es le monde autoctòne que ditz aquò. E apèi i a tanben le monde alternatiu. Aquò que belèu es milhor. E aquel monde vivon sens trabalhar oficialament, an pas una mesada a la fin del mes. E aquò que tafura le monde convencional, cossí fan? Trabalhan pas. E alavetz, qu'i veson un pauc le mal ont es pas. Veson de farlabics e potingas, sabètz? Veson de pachacos e que te sabi encara, eh? Mas per ne conéguer qualques unas d'aquelas familhas, e ben, vivon de la solidaritat oficiala, d'en primièr, del RSA e autras causas, que se'n parla pas tròp, eh? Mas n'i a d'unis que son les mèstres de l'optimizacion sociala per tustar le mès possible d'ajudas. Mès qu'es en trin de pintrar un monde parallèl, fin finau. Oh, es aquò. Que n'ès d'acòrd, Annie, d'aquò? Sabi pas s'es un monde parallèl, mès a ieu me gèina pas a aquelis novèls rurals. Pensi que ne vesi que s'adaptan fòrça al país e qu'ensajan de le far viure, qu'ensajan de se mesclar a la populacion e que fan causas dins les vilatges per le far viure per la vida vidanta de cada jorn. Ua reaccion que prengui. Que son d'acòrd amb Annia, e jo que vivi al mièg des neorurals, cal díser, e que i a duas categorias plan distinctas, que i a les que trebalhan, qu'ensajan de se'n tirar, qu'ensajan d'elevar mainadas, que non reüsseishen cap tostemps, mès qu'ensajan, e puèi que i a les auti, malurosament, que i a les que non viven que damb locacions, que non fèn arré, e soent qu'es aide dens la dròga, pintadi e tot aquò, aquò n'ei cap belèu la milhora faiçon de fèr las solidaritats. Fin finau, qu'ei l'insercion sociau peu tribalh, mès vertadèrament inserar-se deguens la societat. Tanben que i a aquelis joesi que s'interèssan al país, que s'interèssan a la gent que i viven encara, e que torni a trobar dins le vilatge aquela solidaritat que i èra abans. Parce qu'abans, un dròlle o ua mainada de dens un vilatge qu'èra la mainada de toti, de tot le vilatge, tot le vilatge que se sentia obligat de l'elevar. Puèi la gent que se'n son anadi, les vilatges que se son voedadi, e aquela espècia de solidaritat que torna. Ua reaccion, Annie, sus aquò? Après que balharam la paraula a Sòfia. Aquelis novèls rurals son gents que n'an pro del sistèma, qu'esclafa totjorn les meteis, les petits, e qu'ensajan de viure d'un biais diferent, e pensi que aquò pòt èsser una bona causa. En arribar de lo país que cèrcan totun quauquarren de diferent. Ò, un biais de viure novèl, en defòra del sistèma qu'esclafa le monde pichon. Sòfia, ua reaccion sus aquò? Compreni plan qu'es pas totjorn aisit d'acceptar lo monde que viu diferentament de tu, mès pensi que de còps elis an d'idèas de las bonas a prepausar, e foguèri temoin d'un patac, d'una istòria entre un amic qu'es los hippies aussi, los hippies. Ah ouais, hippies, a noste que'us apèran les hippies. Qu'es un hippie, un hippies, e que trabalha la tèrra, belèu que ne viu pas corrèctament, mès trabalha, e un autre amic qu'èra al ser, lo paure Chiquet, qu'es partit, li disiá: es pas possible, parlas pas la lenga, es pas possible, mès ieu trabalhi la tèrra que tu as abandonada, li a dit. I a de causas que son vertadièras. Ieu pensi que sèm totes aquí per ensajar la solidaritat e es aquò qu'es important. Alain, aquera nocion de tèrra abandonada, que't parla, aquò? E de monde de qui ensaja de tornar hèr víver aqueth país, fin finau. Ben, de segur, eh? E que se le país continua a viure, sovent es gràcias als peluts, als hippies, als novèls arribants. E qu'es un monde fòrt interessant, perque an d'idèas, son dubèrts, eh? E, per exemple, van escambiar servicis, eh? A còps es un pauc codifiat, aquò, eh? Mès aquí, dins lo vilatge, es la negociacion de viva votz, eh? Ieu, per exemple, te vau portar un carretat de fems per ton òrt. Vertat? Ò. Eh ben, merci. E tu, o ta femna, puslèu, ta femna. Oh, evidentament. Ajudarà ma drolleta a fèr les devers d'inglés, que ieu te compreni pas res. Pòt èsser tanben, que me ven a l'idèa, un escambi de leçons d'acordeon contra de passejadas a chaval. E i a d'autras causas, les escambis, la diversitat es infinida, que tot depend del besonh de cadun. Aquiu qu'èm au còr deu subjècte de la soirada, justament. Ah, ò, ò, aqueth escambi, aquera, lo tròc, que podem díder. Es un tròc de servicis, de trabalh. La sal tanben se disiá, la sal. Ò, la sal. Le SEL, service d'échange locaux. Ah, tè, perque après quauquarren, au mens. Ne soi pas arribat entà darrèr. Mès es pas anat tròp luènh perque le fisc i a fotut le nas dins, qu'es pas tròp oficial tot aquò. Comprenes? Bon, que vam deishar aquiu, que vos voi mercejar d'auer participat, que vam seguir totas las vòstas actualitats, qu'auetz tot plen de causas. Claudine, un petit mot sus lo tué libe, viste hèit. Dide un petit mot sus lo tué libe, après que vam escotar Georgette. Le meu libe, ò, l'ai fèt, doncas que le libe de Jean-Marie Servat, Le Felibre de Massat, qu'ai recuperat toti les tèxtes d'aquel òme que moric en 1945, les tèxtes qu'èran aciu pertot, manuscrits, puèi que n'i aviá dedins revistas, tot aquò, mès que n'èra cap estat publicat. Doncas que les ai recuperadi, qu'aguè picat a l'ordinator, non voi díser qual le trebalh que m'a dat, qu'aguè metut en grafia normalizada, qu'ai fèt la traduccion, e le libe qu'es escut al mes de l'agost. E que vos conselhi de crompar aqueste libe. Qu'es a l'IEO. Voilà, qu'es a l'IEO, que lo podetz crompar. Eh? Qu'avem hèit la reclama. Plan mercí. Sébastien Pugin que va èster content. Oh. Plan. Mercí plan, amics, e adara qu'avem lo plaser de recéber Georgette Soula. Bon, Alain va pas èster content, pr'amor Georgette que nos va condar ua istoèra, qu'es ua istoèra de monde de qui se'n va au fast-food. Vam véder çò qui's va passar, que vos demandi de hèr ua aclamacion a Georgette Soula. Merci, Georgette, d'èster damb nosautes. E merci a vos. Es Pèire e Maria que son a Tolosa, en çò del gojat, e uèi, dissabte, tota la familha va al fast-food. Pèire e Maria avián entendut parlar d'aquelis restaurants novèls que venen d'America, coma le Dorifòra. Ah, pauri dròlles, ça disiá Pèire. T'arriban a 8. Le meu gojat te bota cap a cap doas taulas de quatre. Tiò, taulas de quatre, ont i a plaças per dos. Èran tan sarrats que sabián pas çò que fèr des coides. A mala uèra, sòrti le cotèl de la pòcha e le pausi sus la taula. Li mainatges risen, mès coma se ditz, tant val aver la risèra que l'estornidèra, la pelmudèra o la petèra, surtot quand òm es tan sarrats. Ara, n'i a que van èstre estonats. Dins aqueli restaurants, te cal anar quèrre les plats. Le gojat, que s'èra levat, m'explica çò que i a per manjar. Mès t'i compreni pas res. Urosament, la paret èra plena de grandas fotografias. Una te representava qualquarren de redond, ont dadins se vesiá tres lescas de carn, tot aquò d'una nautor a poder pas passar dins la gòrja d'un ase granda dubèrta. Vòli aquò, e del dit fasiá veire la montanha. Maria agèt l'ufèi, coma Pèire. Ara, le beure. Bah, una botelha de vin, pardí! Cap de vin! Badinas! Galejas, un restaurant a Tolosa sense vin? Cap de vin! Aquò, per un còp, fèc un còp. Li mainatges, elis, avián l'abituda del fast-food. Se prenguèren, que voi dire, tot aquò i noms americans, qualquarren amé de peish dadins. Jo me caliá beure bièrra. Le gojat e la nòra nos abaishan debans un platèl. Cap de siètas. Cap de siètas! Melfisa-te! Per pas passar per una grolha, demòri e gaiti fèr. Enfin, èm totis prèstis. Dubertura del boaton de plastic, ont la montanha de la fotografia deviá èster placatjada, aquò capitat al primièr còp. Mès ara que tot se complica. Tu, ve tirar dins aquel boaton quand de cada part i a pus la plaça per passar li dits. Un còp dèi a la miu Maria: Macarèl, i èro arribada! Alavetz, volguèi pas prene le cotèl, mès le meu dinnar sortic pulèu de travèrs que de dreit e un pauc esclafat. La seguida, demoratz, pauri malerosis, t'atrapi pel dessús e pel dijós ont se trobavan dus tròces de pan, d'aquel pan que la crosta n'a pus la color. E te durbi la gòrja. Quand sarrègui las maishèlas, la catastròfa! La montanha s'espata al fèc! Un tomatat bigarrat de l'aumacada e de fromatge me pishèc sus dits, un especit de lepada e de carn picatada e de brogoladissa e d'ensalada me caguèn entre dits. Urosament que le boaton èra demorat dubèrt. Tot casèt dadins, barrejat coma le farnat des pòrcs. Aquí qu'èra plan envaït, e la Maria encara d'ajustar: Fotut pòrc, t'as lopejat la camisa, me fèi fasti al fast-food. Pardí, dins l'explosion, tot aviá esclampetat de tota part. La fumeta me pren. En dus arpats, t'agèi tot engolit. Mèma aquela ensalada desbrenada que s'èra pegada al boaton, la te raspègui amé las doas unglas. Sabètz, l'abituda de non deishar pas pèrdre res e d'escurar las siètas. Ara me lepava li dits coma li gats. Macarèl, tot un costat del boaton mancava! Ja podètz rire. Cubèrt de farnat, le m'èra manjat. Me n'èra pas avisat. Deviá èster tan bon coma çò d'autre. La bièrra, me'n parletz pas. T'atrapi le veire de plastic, mès le sarri tròp, les tres quarts de la bièrra passèguen per dessús. E la Maria de cridar: Quin ase, pas capable de prene un veire qu'es pus de veire, gaita-me la teu taula. Le nauc des pòrcs es pus pròpe. Las servietas de papièr se popèn tot, mès ieu crevava de set. Le dròlle n'anèc quèrre un aute veire, e aqueste còp cresètz que ne m'escapèc pas una gota. E ara le dessèrt. Le dessèrt, me'n parletz pas tanpauc, una espèça de crèma bigarrada, tan sucrada que las dents se ne bronzinavan dins las maishèlas. Le cafè. Un didal al fons d'un petit pòt, amb un culhèr petit, le tot en plastic. S'es pas una vergonha, dins una vila coma Tolosa, pas fotut de trobar un veire o una tassa e un culhèr de fèr. Bon, le repaish es acabat. Mès tu as pas acabat. Sense suplement de prètz, per te far digestir, te fan plegar la taula. Coma totis, me lèvi, preni le platèl e le voidi dins la pobèla. Mila Diu de remila Diu, le miu cotèl! Pardí, m'aviá pas servit. Èra demorat jos la servieta de papièr. Qué fèr? Me boti davant la tampa de la pobèla, un braç endavant. Demoratz totis! La miu Maria me tira per la marga e apèi se'n va de vergonha. Se cresèc qu'anava abandonar le meu cotèl, e ben, me coneis. Gents, les platèls a la man començavan de renegar, mès ieu gardava la plaça, anava pas deishar enterrar le meu cotèl jos una carretada de misèrias. T'arriba un jove, les pèls longs, amé d'una casqueta de color, qu'a pas que la visièra, atal, sap pus ulhs, pòden sautar tot dreit dins le manjar. Duèrb la tampa, le cotèl èra demorat dessús. Se vesiá plan, èra envernissat de tomata. Le netegègui, son pas las servietas que mancan, e tornèc arribar dins la meu pòcha, ont èra tan plan. Quand passègui la pòrta, deviá plan aver qualquarren dins le ventre, le farnac, le plastic, mès me demandava s'aviá manjat. Un bon punt pr'aquò, dins aquelis restaurants t'escanaràs pas amb un òs. Belèu un jorn tornarè dins un fast food per fèr plaser ai mainatges, mès abans de partir, me botarè una botelha de vin, un salsissòt, un tròç de fromatge e un crostet de pan dins las pòchas. Atal, almens, aurè bebut e manjat. Georgette Soula. Bon, Georgette, ne te vau pas invitar au fast-food, eh? Non. Eh? Non, n'est-ce pas? Non, non. Bon, qu'èra... Tiò. Oh, me fè plaser ai mainatges, alavetz, cal fèr un efòrt, i cal anar. E ò, segur. Que'n pensas d'aquera emission, justament, sus las nauèras solidaritats e tot aquò? Ah, m'agrada, m'agrada, m'agrada plan. Ouais, plan. Tornarè, se tornatz. Ah, ò, que serà la plan venguda, coma tostemps. E que podem aplaudir un còp de mès Georgette Soula. Merci, Georgette. E tà un aute còp, qu'espèri. Tiò. E que contunham aquera emission, aquiu que va èster drin mès seriós, adishatz. Adissiatz. Que va? E pòt anar. Ouais? Bon, hèra plan. Mas pas pus mal que d'asièr. Bon, tiò. Bon. Qu'avem lo plaser de recéber un òmi originari d'Orlu, qu'ei aquò? De Pèrles de Castellet. Ah, tè, que'm soi enganat. Son a Orlu, mès son nascut a Pèrles de Castellet. En 1936. Eh oui. Eh, ò, qu'ei aquò. Ancian deputat de la prumèra circonscripcion d'Arièja, dinc a 2007. Oui. Ancian president deu Conselh Despartamentau. Tanben. Augustin Bonrepaux, plan vengut. Mès ò. Bon. Eh ben, merci. En forma? Mès pòt anar. Ah, hèra plan. Bon, que l'auetz comprés, qu'ei ua emission de qui parla de las nauèras solidaritats. Ah. E qu'auem justament parlat de las iniciativas nauèras, com las AMAP, que n'i a 1600 en França, donc que comença de prénguer drin d'espalas. E pensatz, vosautis, que totas aqueras iniciativas, coma las monedas locaus e tot aquò, an un vertadèr impacte economic, tot simplament? Que'n pensatz d'aquò? E pòdi pas tròp respondre, parce que dins l'Auta Arièja, allà, es un chic luènh, e pel moment n'i a pas gaire. Per ne pas dire que n'i a pas cap. Comencen a vendre ara panièrs que ven de la plana, parce que dins la montanha ara cultivan pas pus res. Abans, i aviá la gent que fasián l'òrt, mème dins les camps, e apèi venián vendre al mercat de la vila. Ara, i a pas pus degús que trabalha la tèrra atal. Alavetz, novèlas solidaritats, allà naut, n'i a pas gaire. Mès ieu pensi que es dins la montanha, es dins les vilatges que se pòden mès fèr, parce que conegui pas tròp la vila e sabi pas cossí se pòt fèr en vila. En montanha, la solidaritat a bèlcòp diminuat. Bèlcòp. Quin s'explica aquò, justament? E ben, parce que la gent son partidi e que les novèli que avenen, la populacion de l'Arièja aumenta, mès an pas la mèma practica. E ben, ieu vesi dins le vilatge d'Orlu, justament, quand Frei m'èra, vesia la gent s'ajudar per fèr le tet, per exemple, per tornar fèr un tet. Se botavan e le fasián. Ara se ve pas pus aquò. Parce que la gent a cambiat. Mès justament, que, a la vòsta idèa, quin caleré hèr, justament, entà tornar lançar aquera solidaritat? E ben, d'ua faiçon pragmatica, qu'ei çò qui cau hèr a la vénguer, a la vòsta idèa, Mossur Bonrepòs, qu'avetz un espiar totun suu país? E oui, mès ieu pensi que i a solidaritats que pòden se fèr, que comença a se fèr. Dins le departament, per exemple, avèm fèit bèl còp de botar ensems la tèrra. Es pas facil, es pas aisit, aquò, eh? Parce que, e surtot quand son los vièlhs que arriben, que cresen que an un tresòr parce que an qualque prat o qualque camp dins la montanha, sabèm pas d'ont son, d'ailleurs, mès cresen, e quand jo les demande, mès òm va botar aquò entre toti, e apèi qualqu'un podrà trabalhar. E ben, es dificil. E es mès dificil aura qu'abans. Que la cau conéisher, la montanha, totun qu'ei un territòri tostemps complicat, que. E oui. Que cau aver la coneishença de la montanha. Alavetz, pensi que la solidaritat se pòt fèr dins aqueles trabalhs. Se fa tanben, per exemple, per les que van botar les bèstias dins la montanha, fan gropaments pastorals, aquò, se botan ensemble per trabalhar. Ieu cresi que dins las, e surtot aquí ont i a pas pus de trabalhaires, e ben, cresi qu'aquí se pòt fèr aquò. Mès cal explicar e es pas facil. Que vam parlar d'ua auta causa, d'ua iniciativa, e que voi auer de lo vòste avís dessús. Dempuish quauques annadas que i a avut l'aparicion de monedas locaus, que podem citar Saul Viollet en 2011 a Tolosa, la Tinda deu costat deu Biarn en 2014, e dempuish l'an passat, vosautis qu'auetz ua moneda locau de qui s'apèra la Pirèna. Sí. Que'n pensatz d'aquera iniciativa, Mossur Bonrepòs? Escotatz, la conegui pas tròp, que vos parli francament, eh. N'auetz pas Pirèna ena pòcha? La conegui pas tròp. Alavetz, quand aurè l'ocasion. Mès vivi dins un coenh qu'es un chic diferent dels autres, parce que i a bèlcòp de torisme. E vesi pas la Pirèna utilizada pels toristes. E a Ax les Thermes, tot le monde viu del torisme, trabalha dins le torisme, enfin, e es la sola causa que nos fa viure. E perqué? Parce que i a encara qualque gent que trabalha la tèrra, mès n'i a, e les cal ajudar, e çò que fasèm es justament les ajudar perque i age mès e perque pòsquen trabalhar de melhora façon. Donc, e pensatz qu'aquera moneda qu'ei drin ua fantasia? Non, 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 non pensi pas que sia una fantasia, mès es pas tròp facil dins una region que viu que del torisme. A partir de Tarascon, cap amont, la sola causa que podèm fèr ande l'agricultura, ande les tropèls, la sola causa que podèm fèr es le torisme. I a pas cap d'industria en amont de Tarascon. I a l'estanh de Luzenac, parce que le talc es aquí, autrament i seriam pas. E alavetz, nos cal cercar a on podèm fèr trabalhar la gent. E le fasèm, e le torisme es quand même una façon de fèr trabalhar la gent pertot, que siá pas qu'Ax les Thermes. Qu'ei la soleta faiçon, a la vòsta idèia, eth torisme? Qu'ei la soleta faiçon de hèr trabalhar lo monde? Dins la montanha, disi dins la montanha, e disi dins un país que conegui mès que les autres. Mès vesi quand même que a l'Avelhanet, que i a quand même dificultats, e ben, fan bèlcòp perque la stacion pòsque viure. Parce que la stacion a quand même, fa trabalhar aussi bèlcòp de monde. Se vau dins le Coserans, dins la montanha de Guset, es parelh. Parce que en dehòra d'aquò, alavetz, i a quand même, parlar de solidaritat, i a quand même un cambiament. È vescut, ieu, la disparicion de Pechiney. De qui a hèit mau. 3 ans après que fèi elegit a la deputacion, fèc la primièra fermetura. Nos batèguen coma tot. E ara, se Pechiney o un autre ven nos dire: anam botar una usina Pechiney a Ausat, cossí serà la reaccion? Vesi que a Salau an tampat una mina. Protestèguen quand se tampava, i aviá 300. E ara cal reflechir, parce que legissi un pauc quand même. Alavetz, se i a risques per la populacion, ac pòt comprendre. Mès començar a dire: ne'n volèm pas, ont es la solidaritat? Comprenètz? E me sembla que vivèm dins una espècia d'egoïsme, que cadun gaita çò qu'es. Es per aquò que la solidaritat dispareis. Vesi, parce que benlèu que son le pus vièlh aussi. Eh? Bon, me soveni, quand èri jove, quand èri mainatge, que la gent parlavan la nèit, parlavan e anavan entre eles e disián que vam fèr mai doman. E apèi, la maire arribava en disant: doman cal trabalhar, se non anavan. Ara, cada estiu fau le torn del vilatge d'Orlu. Vesi pas digús parlar. Digús. Toti son a la television. E aquò tanben fa pèrdre la solidaritat. Le fèt de pas parlar entre nosautres. E apèi, puisque son a un endrech ont parlam patoès, ieu l'ai après, ieu ai après le francés en arribant a l'escòla, eh. E me son fèit engular, coma d'autri, parce que ne'n parlàvem entre nosautres. Justament, qu'èm pensat... E ben, que vos dirè, que vos dirè, dins le vilatge de Pèrles, ont son nascut, i a pas pus digús per parlar patoès, ma sòr. Dins le vilatge d'Orlu, ai començat, fasiá les reünions de conselh municipal en patoès. E aviá 27 ans, o en teoria. E ara, e ara, en tres o quatre a parlar patoès. E ben, aquò qu'ei... En tres o quatre. E domanèi, domanèi, me'n vau dins la montanha, e pendent 3 jorns vau parlar patoès. Ah, qu'ei ua bona causa. Voilà. Augustin, qu'èi ua question a vos pausar, ua tota darrèra question, que sabem que l'Arièja qu'ei un endret qui a arcuelhit pendent annadas monde de l'immigracion espanhòla, notadament, que voleré auer de lo vòste punt de vista de cap aus refugiats actuaument, de qui cau arcuélher, que i a comunas de qui son posicionats per e contra, que volerí auer de lo vòste punt de vista aquiu, sus l'arcuelh deus refugiats. Pensavi qu'el coneishiatz, mès ieu ai vist arribar les espanhòls, eh? Son nascuts en 36. Les ai vist arribar e disián: son dels estrangèrs. E ara son coma nosautri. E pensatz plan que voldriá plan que l'Arièja, n'i a qualques-uns, aqueles que sofreishen en Siria, que pòsquen venir. E la comuna d'Acs Tèrmes, toristica, a votat per que posquen aculhir una familha d'aqueles que son perseguidi en Siria. Avèm decidit que un lotjament de la comuna atendriá qu'una familha arriba. Voilà, nosautres cossí la practicam, la solidaritat. E espèri que nòstre país serà digne dels ancians que fasquèren la Declaracion dels Drets de l'Òme. Augustin Bonrepòs, mercés plan de la vòsta intervencion aquiu. Donc, acabam sus ua nòta d'espèr e que vam contunhar aquera emission dab quauqu'un de qui coneishetz, ieu, Muriel Batbie, qu'ei de Montgalhard. Que la coneishetz, non? Oui. Ah, tè. Que nos va interpretar ua canta deus trobadors de Guiraut de Bornelh. Eh? La pòdi escotar? Ah, ben, dab plaser, que podetz demorar dab nosautis. Que vos demandi, ben, d'aplaudir Muriel Batbie, de qui nos va interpretar ua canta de trobador de qui s'apèra Guiraut, ua canta de Guiraut de Bornelh de qui s'apèra Reis Gloriós, que i vau arribar, desencusas. Reis gloriós, verós lum e clartats. Deus poderós Sénher, se a vos platz, al meu companh siatz fisèls ajuda, qu'eu non lo vi pas, la nòit fo venguda. Et a de serà l'alba. Bèl companho, se dormetz o velhatz, non dormatz plus, s'ieu vos residatz, qu'en Orient vei l'estela creguda, qu'amena al jorn, qu'eu l'ai ben coneguda, et a de serà l'alba. Bèl companho, en chantant vos apèl. Non dormatz plus, qu'ieu au chantar l'ausèl que vai querent lo jorn per lo boscatge. Et ai paur qu'el gelós vos assatge. Et a de serà l'alba. Bèl companho, pas me parti de vos, eu non dòrmi nimòc de ginolhos. Ans prèi eu Deu, lo Filh, Santa Maria, que'us me rendètz per leial companhia. Et a de serà l'alba. Bèl doç companh, i sètz al fenestrèl, et regardatz las estelas del cèl, car la gençor que anc nasqués de maire, lo fòl gelós ne'u prètzi gaire. Lo fòl gelós ni l'alba. Magnifique. I a pas d'autes mots. Que va, Muriel, qu'ès en forma? Mercé. Pensi, pensi. E pòdes díser un petit mot sus aquera canta trobadorenca de Guiraut de Bornelh? Oh, qu'ei una canta que m'agrada fòrça. Qu'ei donc la tematica de l'alba. E donc l'alba, qu'es una forma poetica ja, que s'acaba totjorn per e adès serà l'alba, qu'es dejà fòrt aquesta nocion de renaissença de l'alba, e aquesta tension que i a, pr'amor que tot se passa la nèit, e donc tot es aquí, dins l'espaci e lo temps, e me sembla mostrar justament l'important de viure lo moment present, perque tot se va arrestar a l'alba. E vaquí, donc es important de tota aquesta fòrça qu'es aquí tenguda dins la nèit. Muriel, que't vam arretrobar après, entà ua dusau canta, e qu'auràs léser de tornar presentar aquò totara. Era podem aplaudir Muriel Batbie, si'u plet. A totara. E que torni suu platèu e que son quate. Voilà, qu'ei la magia de la television occitana. Voilà. Bon, adishatz. Bon, los òmes d'un costat, las hemnas de l'aute. Camille, adishatz, ne t'èi pas vist abans, qu'ei aquò tanben lo dirècte. Bon, que soi plan content de vos arcuélher, que i a la nosta Cecila Chadeuil a costat, que podetz prénguer los micròs, eh, e que cau hèr virar, eh, de coma cau. Bon, que va, en forma? Eh ben, que vas parlar totara de las tuas produccions e de tot aquò. Exactament, en lemosin. Ah ben, ò, en lemosin, que dialectalizam, disam, sai pas s'es dit, mes n'ei pas grèu. A costat de tu, Camille, quin va, Biac, qu'ès en... Ja va. Bon, que sorteishes de cors, qu'ei aquò? E ouais, alors, son arribada un pauc tardièra, mes i son. L'essenciau qu'ei d'arribar. A costat, en fàcia de vos, Matiu Barrès. Eh, mes que t'èi vist tu totara a la tele. Adiu. Ah ben, ò. Oh, m'as vist? Eh, ò, qu'as cantat ua canta. Qu'èra lo men besson. Ah, ò, ah, que't sembla que ieu qu'ei lo bonet qui hè aquò. Dilhèu. E a costat de tu, Gérard Pomiròl. Plan merci de m'invitar a aquesta emission e ai tenut plaser tot tanben, tota aquesta neit, d'entendre tota aquesta solidaritat. Son plan content d'estre amb vosaus. E justament, Gérard, que vam atacar dab tu. Ieu qu'as escotat çò qui s'ei dit deguens aquera emission, que parlam d'ua societat nauèra, fin finau, de nauèras solidaritats. Tu qu'as aqueth sentit que d'un costat que i a eths peluts, eths hippies, e d'un costat que i a monde de qui son capvirat de cap a, ieu au passat, mes a valors de qui son drin pergudas o aquò. Qu'as aqueth sentit de qui i a dus mondes parallèles. Aquesta vila la vesi pas, parce que ieu vive a Pàmias, dins la vila, e les moyens d'informacion, la television o alòrs internet. E nosaus compram al vesins tot aquò, mes la novèla solidaritat la vesi pas plan. Al temps, quand èri joen, les òmes se parlavan la neit, a las velhadas, tot aquò se parlavan, le monde se parlavan, ara son totis davant la television, e ieu le premier. E les mieus mainatges fan parelh. E son plan content d'aquesta soirada, parce que belèu se va començar la novèla solidaritat. E espèri, francament. Camille, ua reaccion sus aquò, e pensas que i a vertadèrament dus mondes de qui son a costat, fin finau, en Arièja, monde de hòravenguts, que didem en Bigòrra, mes monde neoruraus e autoctònes, qu'as aqueth sentit, tu, de hèna? Sai pas se i a doi mondes, pensi que i a biaisses diferents de fèr de las gents. Es a díser que d'èsser de l'endreit o de n'èsser pas, es pas aquò que fè le biais qu'as de viure a l'endreit que i es, que, enfin, d'èster de Pàmias o de venir de sai pas ont e de s'i installar. Ieu, enfin, demòri a Pàmias, n'i soi pas nescuda, m'empacha pas d'anar crompar les legums al mercat, enfin, d'anar crompar la miu carn al tipe de la bòrda d'a costat e d'ensajar de fèr virar aquela mena de causa. Pensi que, enfin, la solidaritat se fè cada jorn, i a pas besonh que siá novèla o vièlha o sai pas qué, enfin, per ieu es una logica que las causas viren atal, que. Donc, encara te tròbas dins un endreit que i a pas res, bon, perqué pas? Mes aquí, en mai d'aquò dins Arièja, que pertot, pertot i a gents que fèn causas e que fèn causas de qualitat e que, enfin, i cal anar. Ua reaccion, Matiu, aquiu dessús, sus aqueras nauèras solidaritats. Tu qu'ès un joen, que i a tanben aparicions de nauèras solidaritats dab covoiturage, tot aquò. Que'n pensas d'aqueras formas? Ò, vertat que son causas qu'an cambiat per rapòrt a ua auta epòca. Pensi que i a un moment de transicion aquiu en eth monde, e, bon, ne podem pas tròp comparar, en fèit, que las navèras tecnologias, tot lo coveituratge, qu'ei quauquarren de plan pratic, mès qu'ei ua faiçon d'estar solidaris. Mès, bon, abans tanben i avè d'autas solidaritats, E pensi qu'ei atau, que monde que volú atau. Que senteixes tu ua diferença entre los de qui, la faiçon d'èster entre monde de la vila e monde de la campanha? Mès aquò sense hèr discriminacion d'arré, que't pausi la question. Ò, qu'ei plan diferent, eh? Eth monde ena vila qu'a ua faiçon d'aver ua solidaritat, que parlas de coveituratge, de causas atau, mès ena campanha tanben, eth monde que i ei dempuish tostemp, qu'an tostemp la lor solidaritat, que jo que soi d'un petit vilatge en Comenge on i a 45 abitants, e cau èster solidaris aquiu, non? Qu'èm plan solidaris, qu'ei obligacion, non? Que passam temps, quan nhèua, o qu'èm tostemps solidaris, a anar veir eth vesin, si va, e si n'i a un qu'a besonh, qu'èm tostemps solidaris, e atau que. Cecila, tu, que'n pensas d'aqueras nauèras solidaritats? Qu'as lo tué tistèth a l'AMAP, que hès BlaBlaCar, que hès tot aquò? Ouais, ouais, Fotocòix, ei una bona solidària, ei una bona etiqueta, ei tot çò que fau, tot ei tamponat, ouais, ouais, quò me vai. Mès pasmens, bon, i a quauquarren que me gèina dins lo mot novèla, enfin, per çò que me sembla que, ben, en parlar de novèla solidaritat, enfin, qu'ei coma dins una associacion, lo novèu que rieba e que vòu tornar inventar la bicicleta, enfin. Per ieu, qu'ei pas de la novèla solidaritat, qu'ei un, coma dire, un retorn de la racionalitat dau consum, que ni mai ni mens. Adaptar a la comunicacion novèla, segur que BlaBlaCar poiriá pas existar sens Internet, mès tanben, per ieu, qu'ei degut tanben, que besonh de retrobar de la racionalitat, qu'ei degut a l'eclatament dau nosau familiau, qu'ei a dire que lo fach de pus, dins una societat païsana, lo fach de pus viure de pair en filh dins la mema bòria, ben, quò fai que, ben, de viure pauc nombrós dins una maison, dejà, qu'ei dau safrejàs e qu'ei dau degalhàs, e per ieu. Veiquí. Que senteixes tu, Gerard, aqueth esclatament aquiu drin de la familha e deu cocon familiau, justament? Ieu, amb la mieu femna, trabalhi amb li mainatges perque la familha demòra saudada, eh? Mès ei dificile, parce que parlem pas la mema lenga, en fach. Li mainatges an pas la mema vista, parce que an pas vescut çò qu'avèm vescut nosaus quand èran joens. Comprenes aquò? Mès voldriái parlar de l'optimisme, parce que se va passar a París dins qualques mes un grand eveniment, e belèu que va èsser le debut, le debut d'una autra vida, una autra causa, e pensi que ei le moment ara de cambiar tot aquò. Pensi que la novèla solidaritat va fèr mas e mas encara, parce que nosaus èm le debut de tot aquò. E son segur que li mainatges van dever trabalhar perque aquestas solidaritats fasquen que le monde anam plan e milhor. Realament. N'avèm besonh. Que i a exemples deu costat de Foish, notadament la ressourcerie de Loïc, a Foish, tot aquò, que i a, donc, coma l'ai dit totara, que i a AMAP drin pertot, que i a mès quasiment 350 productors estampats biologics, que vos inspira qué, aquò, justament, qu'èm a la fin d'ua societat de consomacion, que vos torni a pausar aquera question, o, fin finau, qu'ei aquò entà amusar la galeria, de's díder, bon, que i a quauques mondes de l'exterior de qui ensajan de hèr quauquarren. Que'n pensatz d'aquò, Camille? Lo tué avís sus aquò? Qu'ei ua realitat, aquera produccion parallèla e alternativa, o qu'ei quauquarren onde qu'ei ua partida dejà perguda, fin finau? Pensi pas que siá perdut, enfin, vau retrobar Cecila sus çò que disiá, es a dire, le monde en novèla solidaritat, marchavan atal las causas abans de, enfin, e tròbi un pauc pèc, fin finala, de presentar tot aquò coma una revolucion e cal, enfin, sai pas cossí díser aquò, que sai pas, tè, ara me, l'estrès de la television. Oh, l'estrès, qu'èm tots estressats. I a pas sonque Georgette de qui ei pas estressada. Non, fin finala. Que passa a la tele, que deu far çò tranquillament. Non, mès pensi pas que siá perdut, e pensi qu'aquelas gents, son idèia es pas de cambiar le monde, es de i far véser clarament que las causas pòden foncionar plan atal, qu'es atal que viravan, e que cal arrestar un pauc de far les colhons aquí, anar crompar qué que siá, e de far virar çò que va plan. Voilà. Matiu, on hès las crompas, tu? Jo qu'èi l'escadença d'aver ua mair qu'ei paisana. Ah, tè. E donc, sovent, quan me'n vau tà Tolosa, tà la setmana, que'm torni quauques causas de noste, un shinhau de carn, un shinhau, quauques legums de casau, e sièis ueus. E donc, que la cançon de Nadau. Jo que hèi atau. Que hèi atau, e après, bon, qu'èm obligats de passar entà hèr las crompas de los supermercats, qu'èm obligats, mès bon, qu'ei aquera escadença de poder minjar encara de plan, e bon, mès aquerò, tot eth monde n'ac pòt pas hèr, sustot es joeni, que n'i a de mès en mès sovent que van har las crompas on pòden. Gérard. On còsta mens car. Merci, Matiu. Gérard, tu que tribalhas deguens la cosmetica, que'n pensas tu justament d'aquera economia alternativa? Pr'amor qu'ei ua bona causa, qu'ei ua maishanta, que'n pensas? Ah, vòli plan pensar qu'ei bona, mès le miu mestièr se pòt pas fèr, parce que son oblijat de crompar las causas en l'autra partida del monde, en China, en Indonesia, en tots aquestes païses ont les tipes son pas pagats, e le miu monde se pòt pas fèr, amé la solidaritat de que trabalha dins les camps de la bòrda de Arièja. Comprenes aquò? Me cal fèr un flòc, un pichon argent, amé un flòc de causas que me cal crompar luènh, luènh, luènh. E òc, qu'es deguens, fin finau, qu'es deguens un sistèma de qui ei mauaisit de cambiar, que fin finau. Nosaus a podèm pas cambiar aquò. Parce que ei tròp dificile, parce que nosaus nos cal viure e nos cal crompar causas, les transformar e les vendre. Nosaus podèm pas fèr autrament que de crompar de l'autre costat del monde, realament. Ei dificil a dire, te vau parlar de la chimia. Se pòt pas trobar ara la chimia del passat. Abans crompavan les trucs en Alemanha, en Suïssa, en Italia. Ara se pòt pas mès, parce que la chimia, tota la chimia es partida de l'autra partida del monde. Ei vertat. Ai vist, s'es passat aquò i a 15 ans, aquò, mès ara se pòt pas tornar coma abans. Parce que le monde a sap pas fèr la chimia. La chimia, l'intelligéncia es partida. Atencion a aquò. Cal fèr atencion a aquò. Qu'ei ua realitat, aquò, que. E a vesi cada jorn aquò. L'intelligéncia es partida. E le materièl tanben es partit. Podèm pas cambiar las causas. Ara, belèu que dins un vintenat d'annadas se poirà cambiar, mès pas ara. Pas ara, e pas facilament, realament. E òc, qu'ei un testimoniatge important d'aquela emission, justament, çò qu'ès en trin de díder. Jo voliái parlar de la consomacion. Abans, amb un caulet, fasiá la setmana. Ara, cal manjar carn tota la jornada, a miègjorn e la soirada, cal manjar carn. Nos cal cambiar, totis, totis nos cal cambiar la nòstra vida. Autrament, anam pas anar plan, anam pas anar plan. Tè, que vam demorar sus aqueth mot. Plan merci. Plan merci de me fèr parlar, parce que me fa plaser, justament, de fèr partajar a totis çò qu'avèm vist l'an passat e çò que cal fèr per que le futur soit melhor per les mainatges. Un grand mercés a Matiu, a tu, Gerard, e a Camille, que podèm aplaudir aqueth monde totun, ò. Ah, quand même. Ben, merci, au plan. Voldriá parlar. Excusa-me, voldriá parlar parce que vesi qu'es un joen que sap jogar la musica, sap cantar, es un tipe meravilhós. E ieu soi plan content de vos conéisser e pensi que tu es le debut del cambiament. Plan merci. Ouais, que podèm tornar aplaudir Gerard. Bon, n'ei pas, e òc, lo D'ÒC Show qu'ei tanben ua emission on lo monde s'encontran, qu'ei plan. Ò, qu'ei nauèths amics, amics nauèths. Ò, qu'ei plan, qu'ei ua bona causa, e mercés plan tanben de m'aver convidat, que soi plan content tanben. E ben, merci a tu e merci a Camille tanben. E que vam contunhar aquera emission dab ua hemna joena, de qui a hèit un libe, Gerard. Qu'ei seriós, en lenga nosta tanben. Aqueste libe que s'apèra, qu'ei marcat pr'amor que n'ei pas alaise a prononçar, A Sarra au Cru. Perfièch. Ah. Cécile Chadeuil, e pòdes parlar drin d'aqueth libe, çò qu'i a laguens? Ben, entau dirèctament, oui, ben, A Sarra au Cru, que vòu dire, ben, en francés, à pile ou face, a cara y cruz, en espanhòu. Qu'ei a dire, ben, li pause dedins, ben, de la pita question que me pause, vaquí, que poiriam tirar en la pèça A Sarra au Cru. Bon, que sovent que pòt èstre de la question existenciala, hein, per çò que n'i a, tot parier. Bon, e après, que pòt èstre de la pita anecdòta, tanben, vaquí. Alors, ben, per tornar au sujet que venèm d'abordar, en fach, ieu escrive en lemosin, mas vive en Miègjorn-Pirenèas. E quò me pausa vertadièrament, qu'ei dur per ieu, per çò que francament, au delà, bon, dejà i a lo parlar qu'ei diferent, mas un jorn parli emb un tipe que me disiá, mas i a pas nonmàs la lenga, i a tanben, darrièr la lenga, i a la mineralitat. E me disiái, oui, mas qu'ei quò, qu'ei quò que cèrce, qu'ei la mineralitat de mon çai. E entre l'endrech ente ieu demòre aura e la bòria qu'ai quitat daissat mos parents, daissat ma granda-mair, i a pas la mema lenga, segur, mas i a pas tanpauc la mema vegetacion. Alors, la societat, per contra, demòra la mema, urosament. Bon, la societat païsana, çò que pòu, hein, fai çò que pòu, tot parier. Mas veiquí. Alors, quò qu'ei un vertadier dilèma per ieu de tirar A Sarra au Cru entre un país e l'autre, un biais de viure, un biais de viure païsan e un biais de viure modèrne, e conciliar los dos, francament, aquí, qu'ei un trabalh. Mes qu'arretrobam deguens la tua pluma un estile de qui podem qualificar de nauèth deguens la poesia occitana. N'ètz pas nombrós e nombrosas a escríver dab, jo que tròbi qu'i a drin de blues aquiu laguens, e drin d'ironia tanben. Mes que tròbi aquò laguens. Quò segur, per çò que l'ironia qu'ei un mejan de pas s'enfonsar, e de pas s'enfonsar dins lo melodrama, tot quò, dins lo pessimisme, per çò que i a dau pessimisme, mas l'ironia quò sauva tot. E bon, dau còp, podèm parlar d'amor, podèm parlar d'erotisme, tot çò qu'ei abordat en poesia, mas en l'ironia, bon, qu'ei vrai que, bon, qu'ei mon biais de far, d'estre pas tròp seriós, tot parier, per çò que quò fai, me sembla, per ieu, quò fai passar mielhs çò qu'ai enveja de dire. Cécile, podem arretrobar aqueste libe, qu'ei lo moment promocionau. Donc, avem hèit la promocion a Claudina, totara. Adara que hèm la promocion entà Cecila. Ouais. Ah ben, alors, queu libre, lo podèm trobar a l'Espaci Occitan de Pàvia, segur. Après, dins tota bona librariá, fau saber que quand un a lo nom de l'autor, Cecila Chadeuil, qu'ei ieu, lo títol dau libre, A Sarra au Cru, chaque librari, i a nonmàs de demandar e la comanda se fai entau, qu'ei entau que quò se passa. N'èm pas ua television hertziana, donc que pòdes díser tanben en lemosin on lo podem trobar. En lemosin, a la Librariá Occitana. Ouais, d'acòrd. Dau Lemosin. Ben, òc, qu'ei lo parat de parlar d'aqueste país, tanben. Ah ouais? De qui aimam plan. Bon, Cecila, mercí hèra. Ouais. Ara, qu'as quauquarren de mès a díser? Ouais, ouais, voudriá presentar un pauc, Ah, vertat, qu'èi desbrembat, pr'amor. Ai portat de las illustracions originalas, per çò que, francament, aguí l'ensaja de trabalhar coma Jean-Marc Simeonin. Jean-Marc Simeonin, qu'ei un gravaire que a d'expression lemosina, francament, qu'ei a dire que dins son dessenh, i a totjorn la lenga, ei totjorn presenta. E, bon, e quand, francament, çò que ne'n surtiguèt, de veire son poèma illustrat entau, bon, que vòu dire, per ieu, me dise, bon, ben, lo chamin qu'ai fach vers mon legidor siguèt fach a meitat, per çò que lo que illustrèt quò, dejà, siguèrem en bona via tots dos, veiquí. Hèra plan, qu'as vist qu'avèvas tres mascles entà hèr la promocion aquiu. Mercé. Bon, que seguiram tot aquò, tot viste, e puish après que cresi que demoras damb nosautis, drin, o pas, sèi pas. Non. Non, que m'engani. Que vam véder aquò. Mercí au plan, en tot cas, d'èster vengut. Merci. E que vam escotar adara quauqu'un de qui aimam hòrt, e totara que didèvi que son dab mondes atau de qui auem podut apitar causas, que vam escotar adara Eric Fraj, que vas interpretar Marinier, qu'ei aquò. Ah, qu'ei seguit. Eric Fraj, merci. Marinier, marinier, dona-me ton coratge, marinier, marinier. Per seguir le camin, per afrontar l'auratge, marinier, marinier. Dona-me la paciença de ta vida, marinier, marinier. E dona-me la fòrça de las aigas, marinier, marinier. Marinier, le solelh l'acompanha ton viatge, marinier, marinier. A la luna la neit parlas dins son lengatge, marinier, marinier. Ieu saurai le secret de las estelas, marinier, marinier. Quand sirai sul batèu de l'aventura, marinier, marinier. Marinier, es le vent que me buta encara, marinier, marinier. Que me crida, vai-te'n, la musica t'espèra, marinier, marinier. Que me crida, camina cap al jorn, marinier, marinier. Totjorn cap a la linha de l'orizont, marinier, marinier. Vai la lo le le lo le la, la la lo le le lo le le lo la la, la la lo le le lo le la, va la lo le le lo le le lo la la la. Marinier, marinier, fai l'enfer, va, vai l'enfer. Marinier, plan sovent serem dins las tempèstas, marinier, marinier. Me sauré fèr valent, oblidar la sofrença, marinier, marinier. Cèrqui pas la fortuna ni la glòria, marinier, marinier. Serà pas de moneda mon tresòr, marinier, marinier. Vai la lo le lo lo le la. Va la lo le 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 la, vai lo le le. Vai la lo le le lo le la. Va la lo le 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 la. Varai. Varai. Marinier. marinièr. Mercés. Eh? Que sembla qu'as començat atau, dab la guitarra e la tua votz. Tiò, nasquèri amb una guitarra dins le brèç. E non, bon, seriosament, comencèri atal, coma as dit, amb de la guitarra a 14 ans e un pauc de votz. Que't vau presentar en quauques mots, Eric Fraj, qu'ès cantaire de la Protest Song, qu'as començat en 1971, que hès partida deu monde qui an comptat deguens la musica, la rebaduda de la musica occitana, qu'ès tanben agregat d'espanhòu e de filosofia e qu'ès adara professor de filosofia e d'occitan au licèu Pèire d'Aragon a Muret, qu'ei aquò? Ò. Atè, ne'm soi pas enganat. Non, non, va plan. E qu'as sortit un libe i a quauques mes de qui s'apèra Quin occitan per deman, lengatge e democracia, de qui hè drin estat de la susvita e de la socializacion de la lenga, que parlas tanben de l'ensenhament. La prumèra question de qui't vau pausar, Eric, e penses que aqueste combat entà socializar la lenga ei pergut? Ah non, pensi pas aquò, non. Pensi que sirà perdut si socializam pas un occitan populari, un occitan passa pertot, un occitan que se comprengue. Si socializam un occitan, enfin, s'ensajam de socializar un occitan que le monde que son pas occitanistas comprenen pas, aqueste còp sirà perdut, ò. Mès si socializam coma cal, es a dire d'una faiçon intelligenta, es a dire en parlant al monde una lenga que sián capables de comprene, belèu ganharem le combat. Mès ieu son pas pessimista, eh. Justament, tu que hès partida d'aqueth moviment occitanista, que't senteixes enqüèra occitanista, a maugrat de las criticas de qui pòrtas deguens aqueste libe? Ah, me sentissi totalament occitanista, e sas, las criticas son sanitosas, perque, coma dit, dins tota familha, i a plan de causas que se disen pas, mès un jorn o l'autre cal que sortisquèssen, non? Mès n'ès pas decebut drin d'aqueth moviment, pr'amor que i aué tot un espèr, totun i a, enfin, bon, jo que n'èri pas balhut, mès las annadas 70 e tot aquò qu'i aué un espèr, e adara qu'on se pòt demandar se l'occitanisme a pres lo bon camin, non? Tiò, òm se pòt demandar aquò, mès bon, ieu son pas decebut perque pensi que i a mès qu'un occitanisme, i a d'occitanismes al plural, en realitat, e i a plan de causas diferentas que se fan, e ieu pensi que entre aquellas causas n'i a que son fòrça plan, que son fabulosas, quand veses joves que recupèran las danças, les cants, enfin, las cançons, o que crean a partir de l'eiretatge, si vòs, de çò que se fasiá abans, aquò's formidable. Après, i a de monde qu'an pas encara comprés que nos cal manténer le ligam amb el pòble, mès n'i a fòrça qu'an comprés aquò, e entre elis i a plan de joves tanben. Deguens lo tueu libe que parles hèra de l'ensenhament, de qui coneishes de plan. E penses pas que i a actuaument dus mondes deguens l'occitanisme, los de qui viuen la lenga e los que viuen de la lenga? Non, pensi que... Non, ne cèrqui pas la polemica. Non, non, mès bon, i a monde que disen aquò, efectivament, mès bon, ieu pensi pas atal, pensi que es pas tan separat, las causas son pas tan separadas, enfin, pas tan antinomicas, si vòs. Ieu, per exemple, que, bon, son professor de filosofia, l'as dit, mès son tanben professor d'occitan. Vivi en partida de l'occitan, perque fau 3 oras per setmana, aquò me rapòrta un pauc d'argent de la part de l'Educacion Nacionala. Oui, mès quand te demandam d'arribar a gratis entà jogar entà quauquarren, qu'accèptas. Ò, mès après, vivi tanben la lenga. La lenga, la vivi cada jorn a l'ostal, dins ma vila, enfin, pichona vila, a Carbona, e parli occitan ambe mas filhas, bon, etcetèra. Me pensi que i a fòrça monde atal, i a plan de monde atal, i a mès que ieu. E après, bon, belèu n'i a qualques unis, qualques unas que fan d'occitan coma farián, sai pas, de grèc o de latin o quicòm mès. Mès, bon, cal pas tanpauc exagerar. Mès lo risque vertadèr qu'ei ua estandardizacion d'aquera lenga, non? Pr'amor qu'ei estacada a un territòri. Alavetz, aquò ei plan vertat. Le risque es l'estandardizacion. Es per aquò qu'aquel libre plaideja, si vòs, per dire que cal pas oblidar totas las varietats de la lenga e pas s'ocupar sonque de la lenga literària o sonque de la lenga, cossí dire, o de la lenga de nivèl renforçat, si vòs, se cal ocupar tanben de la lenga que le monde parlan encara, perque i a encara de monde que parlan la lenga. I a qualques annadas, al Fossat, anguèri a la Dalhada, qu'es, sabes, annadièra, eh? E al Fossat ausiguèri monde de la campanha qu'èran joves encara, qu'avián un quarantenat d'annadas e que parlavan la lenga, mès son pas occitanistas. E aquel monde, e ben, nos les cal ganhar a la causa. E si parlan una lenga que comprenem pas, coma disiás totara, es fotut. Mès tota lenga coneish mès d'un nivèl de lenga, mès d'una varietat. E doncas, per l'occitan es coma pel francés, per l'espanhòl, i a una lenga populara, i a una lenga de l'elita, si vòs, e ben, nos cal totas las varietats de la lenga. E que i a un vertadèr, que i a un aute d'espèr de aqueste libe, pr'amor que's cau ganhar lo monde, coma dises, que fin finau. Mès si pensavi que tot èra fotut, l'auriá pas escrit. Que serés anat a la caça o a la pesca. A la caça, non. Ah non, o a la pesca, bon. Belèu. O au rugbi, qu'ei de sason de parlar de rugbi. Oh. Eric, merci hèra. Mercés a tu. Quin occitan per deman, lengatge e democracia, qu'ei un libe de legir, francament, s'ètz amorós de la lenga nosta, que pòt perméter d'evoluar deguens lo noste espiar de cap ad aquera lenga, aquera cultura. A las edicions Reclams. A las edicions Reclams. Voilà. Plan, que lo cau signalar, senon que van pas èster contents. Eric, que't perpausi de hèr lo lançament de Muriel Batbie, Batbie, Muriel Batbie, perdon, Muriel. E ara, ladies and gentlemen, Muriel Batbie. Voilà. Qu'ei professionau, eh? Mercé plan, Eric. Donc, vau contunhar amb la tematica de l'alba e vos vau legir una alba d'un autor contemporanèu del sègle XX e per tornar un pauc sus aquesta idèia del mond que sabon la lenga, Joan Bodon sabiá la lenga al brèç e après èra un escrivan d'engèni, e aicí es lo tòp. Donc, una alba, Alba d'Occitània. La nèit e la plèja e lo gèl, pas una estèla dins lo cèl. Quora tornarà l'alba? Encara canta pas l'aucèl. Quora tornarà l'alba? Una nèit longa sens amor, lo rosal plora sus la flor. Quora tornarà l'alba? S'entrevesián una lusor. Quora tornarà l'alba? Aquela nèit s'acaba pas, de cada part i a lo bartàs. Quora tornarà l'alba? La gòira demòra sul pas. Quora tornarà l'alba? Nèit de cadenas e d'estòc per ne riblar la lenga d'òc. Quora tornarà l'alba? Mas cada mot geta son fiòc, las belugas de l'alba. A la matina, a pena alçada, ò bèla chau, bèla chau, bèla chau, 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 a la matina, a pena alçada, in risalha mi tòca andar. E fra gli insetti e li zanzare. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e fra gli insetti e li zanzare un dur lavor mi tocca far. Il capo in piedi con suo bastone, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 il capo in piedi con suo bastone, e noi curve a lavorar. Oh mamma mia, oh che tormento. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh mamma mia, oh che tormento, io ti invoco ogni doman. Ma verrà un giorno che tutte quante, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ma verrà un giorno che tutte quante lavoreremo in libertà. Tutti amassa. Ma verrà un giorno che tutte quante, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 ma verrà un giorno che tutte quante lavoreremo in libertà, lavoreremo in libertà. Muriel Batbie. Qu'arribi, qu'arribi, Muriel. Donc, que pòdes díser un petit mot sus aquera canta, Bella Ciao? Oh, justament, lo voliái dire abans, mas perqué Bella Ciao? Perque comença d'alba, e qu'ai cantat la version d'origina de la de las Mondinas, qu'es una canta de femna a la debuta del sègle XX, que trabalhavan dur dins las risièras del riu Pò, que se fasián tustar, e donc, e dison a la fin de la cançon qu'un jorn trabalharàn liuras. Aquí. Tot un programa. Bon, Muriel, qu'es tanben la votz, l'ua de las votz d'ua seria de qui passa actuaument sus ÒCtele, e qui s'apèra I Anem, e qu'ei ua produccion deu CIRDÒC, e qu'as prestat la tua votz ad aquera seria tanben, qu'ès de totas las batèstas, qu'as ua votz adara de legenda, entà nosautis. Ben, sai pas, mais... Qu'ès demandada en tot cas. Oh, ben, dempuèi lo mètro de Tolosa, donc, après, i aguèron demandas, donc, coma lo CIRDÒC e d'autres. E, enfin, lo disi pas solament per ieu, mas espèri qu'aquò se va desvolopar, que las institucions, las entrepresas, sai pas, aver una votz en occitan aquí per presentar los musèus de pertot, qu'aver mai de bilingüisme, o espèri. Que seré ua bona causa. Muriel, que vas acompanhar, e jo que vau lançar, e ben, la rubrica d'Aure Séguier, lo sué còp d'uelh, que va èster hèra, hèra optimista e hèra, hèra descalat, que nos va parlar de la fin deu monde. A tu, Aure. Soi un pauc preocupada. Ai legit un article que nos ditz que l'umanitat desapareisserà d'aquí 2040 se cambiam pas nòstre biais de viure. Èra un article tras que seriós, alara ieu m'ai un pauc trucada. Pensatz, nos predison l'apocalipsi dins 25 ans. Es quicòm, eh? L'endeman, quand sortiguèri dins las carrièras, pensavi veire de caras inquietas, quitament espaurugadas. E ben non. Fa de milierats d'annadas que nos parlan de la fin dels tempses e ara qu'arriba, pas res. Pr'aquò es una novèla. Mas bon, d'un costat i aviá las sòldas, de l'autre lo Tour de França que nos empachava de circular coma cal, compreni que lo monde avián d'autras prioritats. Dins l'estudi, te dison que lo primièr problèma serà la fam. I aurà pas pro de noiritura per tot lo monde se contunham de manjar de buòu. Nos calrà consumir d'insèctes, que polluisson mens e an un taus de conversion alimentària naut. Alara, sabi pas çò que balharà un hamburger a las abelhas, enfin, se ne demòran a aquel moment. Se ai plan comprés l'article, una granda part de la populacion morirà en causa de la famina o de las guèrras causadas per la famina. Pels que subreviuràn, un autre problèma se pausarà lèu. Ò, perque es mai o mens a aquel moment que l'oxigèn començarà de venir de mai en mai rar. Aquò es mai emmerdant, perque per la noiridura, podèm esperar que las penurias seràn localizadas sus d'autres continents, coma Ebola, o almens dins d'autres barris de la vila, coma lo caumatge. Mas l'oxigèn, el, es repartit d'un biais equitable sus tota la planeta. E ò! Enfin, pels que seràn pas mòrts de fam o d'estofament, i aurà los aigats, los tsunamis, los tèrratrems, las secaresas en causa del rescalfament climatic. A ieu, en 2012, totas aquelas istòrias de fin del monde m'avián plan fait rire. Coma cadun, me trufavi dels hippies que volián anar passar la nuèit del 21 de decembre jos la nèu a Bugarach. Ridicul. Mas aqueste còp, sabi pas tròp de qué ne pensar. Es mai credible qu'un deluvi o una invasion extraterrèstra. Voliái demandar lo vejaire de mos amics, mas bon, sabètz, uèi, lo pessimisme es pas tròp benestant. Me soi pensat que se parlavi d'aquò, los autres m'anavan trobar desconvenenta o indecenta. Alara, bon ben, fau coma tot lo monde, me cali e sorrisi. Lo còp d'uèlh d'Aura Seguier e sense transicion dab la fin deu monde, evidentament, que vam parlar, entà clavar aquera emission, de la manifestacion deu 24 d'octobre deu costat de Montpelhièr, en companhia de Muriel e d'Eric. Donc, que sabetz que dempuish quauques annadas, los occitans que s'amassan, que son 20, 25 mila entà portar la paraula de la nosta cultura. La question de qui vos pausi, que cau aténer en 2015 d'un tau esveniment? Que cau aténer a la vòsta idèia? E ben, d'abòrd, cal atendre que sián mès que 25 mila, belèu 30 e belèu mès, seriá plan. E pèi pensi que cal fèr pression, cal mostrar que sèm aquí, que le monde que vòlen la lenga d'òc, que vòlen la cultura d'òc, mès presenta, mès viva, e ben, son pas mòrts. Muriel, n'èm pas mòrts enqüèra? Non, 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 enfin, non, non, pas encara, non, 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 e encara mens. Non, non, justament, cada annada vesèm causas que justament se desvelopan e los joves que venon, que son creators, e donc, ò, cal veire l'occitan de mai en mai dins la nòstra vida, dins la societat, pertot, e far venir lo monde, coma disiam totara, pas solament los occitanistas, mas lo monde d'origina que sabon la lenga. E aquò es una question de democracia. E ò, tanben, ò. Qu'ei çò qu'ei la democracia, segon tu, Eric? E ben, la democracia es reconéisher la pluralitat. E la pluralitat, aquò passa per la reconeishença de las lengas de l'Estat francés. E pas sonque la reconeishença, mès tanben cal, e ben, cal d'ajudas d'un pauc pertot per manténer la lenga e per fèr créisher la lenga, la cultura, per son avenir, que. Doncas, cal lutar per la pluralitat. La pluralitat, qu'ès d'acòrd dab aquò, Muriel? N'ès pas contra, non pòt pas èster contra. Segur, segur, segur. Diversitat, pluralitat, solidaritat. Qu'ei un slogan politic, aquò, non? Ah, non. Politic al sens del ciutadan, de la ciutadana. Oh, vertat, vertat. En tot cas, e ben, merci au plan d'èster arribat, tots dus. Mercés a tu. Qu'èra estat un aunor vertadèr e un aunor vertadèr d'arrecéber los autis tanben. Lo monde que son arribats anèit, qu'èra vertadèrament, cada D'ÒC Show qu'ei un miracle e qu'ei la nosta realitat. En tot cas, merci au plan. Que'm pòdi lheuar entà clavar aquera emission, pr'amor que soi demorat assedut tot lo long. E que volerí mercejar, donc, aquera emission qu'estó presentada e perpausada per la region Mieidia-Pirenèas e que voi mercejar tota l'equipa de las Fargas de Pirèna, Cécile Sarraille, Mossur Lagarde, de qui ei lo director deus grans sitis d'Arièja, que voi mercejar la comunautat de las comunas deu País de Foish, lo Hestau Resisténcia, l'IEO de l'Arièja, e que volerí hèr ua petita dedicaça a Philippe Fernandez per la sua paciéncia e la sua amistat, que nos arretrobam lo 24 d'octobre deu costat de Montpelhièr entà ua emission en dirècte, un D'ÒC Show que vos asseguri, per contra, que va èster hèra rock and roll, que i aurà tot ple de monde, qu'espèri que seratz pas dauant la television, que calerà espiar lo replay, pr'amor que seratz a Montpelhièr, brave monde. Mes en aténer, Eric, que demandi de tornar prénguer. E que l'avem hèit tribalhar, Eric, eh? Aneit. Que vos soèti la bona serada, au plaser de nos arretrobar entà un D'ÒC Show nauèth, lo 24 d'octobre, en aténer, portatz-ve plan e embolat que siatz. Allez, salut, adiu. Ah, que son aquiu. Son le fraisse, ieu son l'arbre que se vòl pujar al cèl. Son le fraisse, ieu son l'arbre que vòl volar com l'ausèl. Ieu me nègui, lai rasigos, al pus priond de las aigos. Ieu me brulli, lai rasigos, tot al mièg de lai nivolos. E camini sens relambi, sens patria e sens rei. E camini sens relambi, coma l'àngel de la nèit. La lo le lo le lo le lo lai. Son le fraisse, ieu son l'arbre, que lèu se farà vaissèl. Son le fraisse, ieu son l'arbre, sens estaca ni drapèl. Ieu me nègui, lai rasigos, al pus priond de las aigos. Ieu me brulli, lai rasigos, tot al mièg de lai nivolos. E m'escapi sens relambi per un vièlh secret de breish. E me cerqui sens relambi l'ombra doça de la nèit. La lo le lo le lo le lo lai. Mercé. Adissiatz.